Dobrodošli v mestu, kjer je rdeča luč na semaforju bolj predlog kot pravilo, pekoče omake priloga že za zajtrk. Na obisku pri narodu smo, ki ima ponosno rad dramo. Los mexicanos nos gusta mucho y es parte de nuestra cultura, no por nada es que producimos tantísimas telenovelas y se han visto en todo el mundo. Lo que quiero es pedirte perdón. Entonces, los mexicanos y nuestro drama y nuestra forma de tomar la vida es lo que nos representa también. In potem hitro pridemo do narodovega ponosa, še UNESCO ga je prepoznal. Lucha libre, prosti boj ali rokoborba brez pravil. O gospodovi maski malo več kasneje, tale mojster nam je še pred nastopom razložil, zakaj pravzaprav gre. Se vale gritar, sacar el estrés, reírse y disfrutar. Ya es algo que nos identifica, al igual que el sombrero de charro, el jorongo y ahora la máscara. Ya no es un deporte, en realidad es como un deporte que se mezcló con una telenovela y nos permite a todos poder disfrutar del show. Ker je to resen posel, televizijske pravice za nastope drago prodajo, tujih kamer niso veseli. Zato vam na skrivaj pričarajmo občutek tega zelo posebnega večera. Večino dni v tednu je dvorana z več tisoč sedeži razprodana. Če ne govorite špansko, potem dobro. Če govorite, si pokrite ušesa. Kletvice so zelo zaželene, morajo biti čim bolj izvirne, čim daljše. Maska je pa verjetno zato, da se ne vidi, iz čigavih ust pridejo. La verdad es que muchas de las cosas que pasan dentro de la arena en realidad son muy inapropiadas para el afuera. Boj ni njihov izum, so ga pa pomešali z azteško dediščino in dvignili, visoko. V ZDA so to običajno veliki moški z velikimi mišicami, Mehičani so manjši, hitrejši, agilnejši. Gledalci v enem od dveh borcev vidijo svojo težavo. Nuestro jefe, que es injusto, nuestros primos, que se están peleando por una herencia. Zato zagrizeno navijajo za drugega. Lucha libre pooseblja Mehičane. Izgubiti masko ali biti viden brez nje pomeni sramoto. Najslavnejši borec v zgodovini si jo je snel le enkrat v življenju, teden dni pred smrtjo. Pokopali so ga z njo.